Chwng tabuk narikol bagano soinani wngjak, aro kisa tongkha hinkhe soinai nok nai tongdi, aro hamjakha ani channel no khe subscribe khaidi. Pura jaga naithokmani se naidi, pura toyo se bakhlainani muchung bai soijak chini ini se tabuk pura toyo bakhlainani se. Tabolai sokpaikha, gari ni rok nakhorjalaikha, nok naidi. Gari ni nakhorjalai manwi rok tikhlaijalai tongo. Ei jang batija masong rok tongo. Jaga rok naidi naithotok khe wngjak. Chumui rok se budul budul khe chumui saka rogo se kanani. Subscribe our channel. ए, पहले हम जाएंगे, हाँ? हाँ, पहले, पहले। हैं? हिरन, हिरन। हिरनमय। हिरन। আমি তো চিনছি না। Bodemani. তোমার নৌকানি তা? Abo kathana, tini bai hala. सैया ने ऐसे देखा तो पानी पानी होगी। Tama thikna tongya no pra hen no. Mobile crack. Nwng jal ha, 20 taka. ए, पानी पानी हो गया। कूदो, कूदो। अरे, कूदो ना। Juta se khai marganai di oinai khaye. Bahano se. पहले हम लोग नारियल बागान में पहुंच गए। देखो, हम लोग अंग्रेजी भी कर गए हैं। अरे, जो भी लैंग्वेज आता है, सब बोलता है हम लोग। Waing rok bo kai tongma nai rok, waing rok bo. Do kintu. Ijang tola phaisi di bai jang. Toi rok kore. Suja jar lai je phung bak thai ma. Chini sikla ba. Bak thai de. कूदो। हम अभी यूट्यूबर को একটা লাত দেখবে। Tabuk khai jang ataro berai gano, jang ata kuchugo kagwi toi nainani bagwi thangwi tongo chwng tabuk. Tongthokma se jang bai pho phai de. अरे नज़ारा तो देखो भाई, कितना अच्छा है भाई, कितना खूबसूरत है। खुशी के मारे मन तो करता है यहाँ से कूद जाऊं पानी में और डुबकी लगाऊं। December o hinkhe tere tongthogo. Betha borok pho bango hinkhe bo jaga, jaga se maya jaga pura. Toi rok yokjaya khe toi rok yogwi naikha twnwi laikha narikol bagan o phai coconut island पे आके थोड़ा सा नदी में कूदा। ठंडे ठंडे पानी में नहाना चाहिए। कितना मजा आया रे भाई, ओ भाई, मारो मुझे, मारो। Tamo khai tong nai di. Bar khe twi kuni nai tongo, samnuli nai tongo. Water rok le rel se. Mamu dika, Instagram to kira di. Mola se uri thamani nai gadi. Geroi thang. Tabuk khe nogo thanglai tongo chwng. Narikol bagan ni chakha nungkha. Hi. Subscribe khaidi bini channel o. Please subscribe to her channel. Oro khe cartoon onja hairband rok lagai ja no bora he ye no bora. Je khenai. ये गाड़ी चला रही है, देखो। ये क्या मजाक है भाई?